Masa saya tak orang, Neng? Jadi siapa? Kirain temennya Inul. Hah? Kirain temennya Inul. Taruh. Aduh, aduh, nih kopi masih pak, ah, buang aja deh. Terus, Neng, ya Bang, cari siapa, Bang? Iya, Neng, ada tamu, Neng. Neng, tuh, Neng, tuh. Loh, lu kenapa sih? Kok marah begitu? Itu, lu kenapa? Sini dong. Itu cowok. Jadi siapa ya? Aja lu geger otak. Setting kagak. Om mau ke warnet. Nih, Ya? mau ngapain? Mau ngapain? Mau ngapain? Itu sana itu jangan ngadepin. Saya grogi ngeliat mukanya. Om, om ke warnet aja. Iya. Lala lagi chatting, nggak boleh diganggu. Lah, nggak usah gitu lah, di situ aja. Itu kan Boleh. bisa juga, Om. Apa? Di situ. Enak aja. Ah, bilang aja mau Eh? janjian sama orang. Mama, Kamu nutupin begitu? aku kan mau janjian chatting sama Sana nutup, sini terbuka. Itu ketutup, baunya kemana-mana. Udah, ya. Hai, kamu ketawa dulu. Oh, enggak, jangan ganggu adanya. Belajar ya. Ya, nggak gangguin. Saya mau ke warnet dulu. Mau ngapain? Iya. Oh, chatting juga? Kayak email. Oh, mau ngirim email. Email, Emang Kak. email apaan, Om? Email kakaknya si Wawan. Nah, wes, aku udah, ayo. Sampai di rumah. Ya, jangan lama-lama, Om. Dul, Dul, ini keren nih, Dul. Ada tulisan tentang kepribadian seseorang dilihat dari cara ia berjalan. Dul, berdiri, Dul. Dul. Bodoh. Ih, dia mau begitu deh, SMS terus sih, sibuk banget. Mau sama siapa sih? Gak aja deh. Pasti bohongan deh. Lah, handphone aja mati. Nggak handphone siapa lu? Lah nggak tahu yang di handphone di SMS-in kuntilanak. Katanya gini, Nul. Berjalan dengan menggoyangkan pinggul. Wah, pinggul banget nih. Orang yang berjalan seperti ini biasanya cepet GR. Sering berjalan di tempat berlubang dan berbatuan. Gigi. Tapi dia merasa berjalan di catwalk. Eh. Orang, tar dulu dong. Iya, orang udah baca SMS. Iya, lu mau dengerin dong. Orang kagum pada sepatunya dikira kagum pada betisnya yang keker dan berbulu. Ih, ini. Kasihan kagak ada tuh. Gimana, gimana? Itu kagak ada tuh. Sekali lagi. Kagak ada tuh. Nul, SMS siapa sih? Buat aja deh. Kan gue jadi sendirian sini nggak seru. Biasanya kan kalau lu kan nyala-nyala terus, Nul. Duh, mentang-mentang punya handphone, apa lupa nggak bikinin kopi suami. Jadi sendiri. SMS terus, masak SMS, nyuci sambil SMS, ngejemur sambil SMS, mati sambil SMS. Iya, bikin kopi yang bener tuh manis SMS. Ayo, lagi pada ngerumpi ya. Hah? Mentang-mentang nggak ada Om Komeng. Ngerumpi. Anak siapa tuh? Anak siapa itu? Tetangga Oh, anak tuh. tetangga baru ngelahirin. Neng, boleh sekali-sekali saya duduk sini, Neng? Lah kok gue didudukin? Apaan sih? Aduh, enak duduk Ini juga. ngomongin apa Ini sih? ya, Neng, ya. Enggak, lu ngomong-ngomong turun-turun si Lala dijagain nggak? Biasa tuh lagi chatting, tenang. Yakin? Anteng dia di sana. Bener. Bener. Tadi lagi sedih-sedih banget, dari tadi lagi sedih mulu. Siapa? Si Lala. Si Lala, pantesan kan baru putus sama Po. Iya. Ceritanya kan mau kembali lagi dia sama Dipsy. Oh, pantesan Teletubbies ceritain Teletubbies. Ember. Saatnya berpisah, saatnya berpisah. Berpelukan. Ya enggak, Neng, saya juga tahu diri, saya cuma security. Nggak bisa lah dapet kayak Neng. Ya, cuman masa Nol! Ya, dia masuk tong sampah ngapain tuh? Kan dapatnya lebih, Inul. Hah? Kan dapatnya lebih walaupun nggak Saya dapet Inul. Saya dapet Inul. Iya. Mendingan saya pindah agama. Enggak, bohong. Tapi yang jelas saya suka sama Inul, Neng. Hah. Coba dia kalau nggak ada di rumah ini, Neng. Bener. Ya, coba nggak saya aja jaga rumah ini, Inul juga ikut jaga. Tapi saya khusus manusia, Inul khusus roh halus. Gitu loh. Tapi emang kalau nggak ada Inul nggak rame sih. Oh, benar. Ini sibuk. Kalau dulu Wow, kemarin tetangga kita yang belakang 17-an manggil itu, oh dangdutan. Kalah rame sama Inul. Inul buat sendirian, telanjang bulat. Rame. Iya, Neng. Astaga, Neng. Lupa, tadi ada yang nyariin, Neng. Siapa? Orang masa saya tak. Orang, Neng. Jadi siapa? Kirain temennya Inul. Hah? Kirain temennya Inul. Tahu. Aduh, Aduh, nih kopi masih pak, buang aja deh. Bentar, Neng. Ya, Bang. Cari tahu, Bang. Iya. Neng, ada tamu, Neng. Neng, tuh, Neng, tuh. Lu kenapa sih? Kok marah kayak gitu? Itu lu kenapa? Sini dong. Itu cowok. Jadi siapa ya? Jadi siapa? Ya, saya di SMS sama orang. Ah, terus? Saya pikir orang itu maksa banget, tapi saya kesini nggak taunya ke rumah kamu. Oh, kamu alah kalau kangen bilang aja, mau datang ke sini pakai bilang SMS salah segala. Ah, boleh sini dulu? Boleh duduk, rebahan aja boleh. Enggak, kalau mau ketemu kamu kan tiap hari di lapangan bisa. Tunggu sebentar ya. SMS lagi? Ya, ini ada nomor salah nih. Oh. Berapa itu, Bang? 0 0 0 0 0 berapa, Bang? 00-an. Kemarin yang keluar 05, Bang. Ini 06, 06 bang. Hah? 06. 06, oh tesennya 32. Iya, sama. Dua angka lumayan. Kalau 1000 dapetnya 125.000. Oh gitu bang ya? Iya. Oke bang. Gua kenapa ngomongin buntut ya? Nanti deh, Pak Haji nggak boleh Pak Haji. Iya. Oh, jadi kesini Abang salah SMS, Bang? Tapi Iya, temennya lu lu. Iya, nggak tahu ya rumah kamu, saya nggak tahu. Wah, pucuk dicinta ulam tiba. Apa cerita? Enggak, kayaknya nggak tahu tuh pakai sosok salah SMS. Iya, tapi bener ya, ada SMS gitu ya? Enggak. Kamu ngomong-ngomong berapa bersaudara? Saya papanya. Saya adiknya dulu. Saya nih, saya kakaknya, terus adik saya Lili. Ini pembantu? Enak aja. Ini Mukanya saya sih saudara iya. sama Dian. Ini abang saya nih. Maaf bang. Ya. Abis kayak Ya enggak, saya security sini. Oh, iya. Kebetulan saya kerja di sini dari mama papanya baru pacaran, baru pertama ciuman saya udah kerja. Dari jauh saya pikir tong sampah bang. Sama, Hah? bang. Nggak, dari jauh tadi bulat gitu. Enggak, sekalian bilang saya Arca. Maaf, Kok Bang. nyadar diri kok ya Mas? Enggak apa-apa. Ya. Jadi gitu, Bang. Ya, saya ini udah kayak anak sendiri, Bang. Oh gitu. Abang namanya siapa, Bang? Oh, Iya. saya namanya Okan. Ikan. Okan. Oh, Okan. Ya. Oh, saya Itu ikan. pelatih basket saya. Oh, Ah, gitu. saya latih ini tiap hari. Iya. Hebat banget bang. Udah jago ya dia? Udah jago banget. Kadang-kadang. Abang pelatih basket. Iya. Di sini keluarga kita ada, Bang. Bekas pelatih pesut. Ada tuh, mana si Inul? Ada pembantu kita. Oh, pembantu? Iya. Oh, iya, Pelatih iya. singa, pelatih pesut. Pembantu di sini. Saya juga emang kadang-kadang nih kalau misalnya Iya. lagi latihan, ini ada bola basketnya enak. Oh iya makanya mirip gitu ya. Bola basketnya sendiri. Ini perutnya sih mirip. Iya. Apa ini? Perutnya? Kagak. Di situ bola basketnya jelek, Bang. Heeh. Buatan ini apa Tangerang. Kalau abang buat teman? Tuh. Ada tombolnya lagi. Kok jadi paling ngomongin fisik? Om, Ah, ini pembantunya? Bang, Pembantu. Om jangan marah ya Om, ini pelatih saya. Waduh, ada tamu. Oh, iya, Bang. Eh, kok baik sih? Kok ah, iya. Saya kebetulan Ini pembantunya. dari warnet. Ini om saya. Oh, om. Hah, maaf om ya. Masa saya dudukin semen? Saya dari warnet. Oh, warung. Warungnya net, net. Nenek. warnet, warung. Warungnya Neti. Oh, Neti. Ya, untung I, coba kalau E saya repot. Iya. Dari mana? Oh enggak, tadi ada salah SMS jadi saya mau Oh. natonya rumah Pasti saya. pelatih basket nih. Kok tahu, Ya, Pak? Ada jaringnya di sini. Tinggi. Main basket tuh tinggi-tinggi. Ya Om, ngomongnya jangan sama saya gitu dong. Kan udah saya bilang jangan pernah ngusik-ngusik fisik. Kamu ngomong ini nepok-nepok, emang saya mau bobo apa? Enggak, maksudnya ini kebetulan salah alamat, akhirnya mampir. Ini pelatihnya Lulu. Iya bang. Pelatihnya Lulu. Ini Pak D, Hah? jangan dipanggil abang. Oh Pak D. Pak D. Om, Pak D. Terima kasih. Gak ada yang saya ngerti sebenarnya ngomong dia. Ah, gini om. Ya. Lulu di Lulu apa sekolah, gua? Eh? Basketnya jago banget. Jago. Iya memang. Kadang-kadang bola saya tuh maksudnya bola basket. Harus diterangin begitu. Harus Pak ya. Iya. Maaf Pak, habis saya grogi Jangan Pak. sampai salah itu. Salah sedikit. Bola seperti itu disentil aja nyang-nyangannya sampai. Tiba-tiba nih, habis ada sedikit grogi, saya nggak biasa gitu Pak. Biasa lah. Om. Kamu anak muda. Jago kok Pak basket. Iya. Pak. Kadang-kadang saya dilempar juga Pak Mario. Bagus. Iya, Pak. Berarti ada Sama, Hah? sama. Bapak di Solo kemarin di Jawa Iya. juara apa bola apa? Bola bekel. Bola gebok itu.